15-aastasena otsustasin ma vahetada kooli. Mu ema rääkis mulle alles paar nädalat tagasi, et ma olevat talle öelnud ainult paar nädalat enne septembri algust. See aga oli õudselt suur muutus, sellepärast et see kool asus hoopis teises linnaosas. Sinna oli üle tunni aja sõitmist ainuüksi sõiduaega ja ma pidin hakkama ärkama kell 6, mis oli minu jaoks üle mõistuse vara. Lisaks oli selles koolis retsilt raske teistele järele jõuda. Aga see oli üks parimaid otsuseid mu elus, sest ma sain siis toona selle tunde, millega ma elan ka täna 28 aastat hiljem, et on võimalik minna magama rahus, ärgata elevusega ja elada isuga. Ja täpselt nii elan ma praegu ka ja see on mind kandnud siiamaani. Ja ma seostan seda ühe asjaga. See on iseenda elus juhi rooli istumise moment. Sest kuni 9. klassini ma olin lihtsalt esimesest klassist teise, teisest kolmanda ja samas koolis kogu aeg. See koht, kus ma sain ise otsustada ja valida ja ise oma elu juhtima hakata, isegi kui see oli väga-väga raske, andis minu meelest nii palju seda eluisu. Ja minu meelest ongi elu nagu keertrepp, kas üles või alla või ühe koha peal ringi tammumine. Ja see sõltub kõige rohkem minu meelest sellest, kui palju sa allud mugavustsoonile või nagu gravitatsioonile. See gravitatsioon ongi mugavustsoon, mis on meile tuttav, harilik, keskmine, tavapärane, normaalne olukord. Ja kõik sellest väljapoole on ebamugav, vähemasti ebamugavam kui sellest turvalisest tsoonis püsimine. Aga kui nagu tõusta läbi selle ebamugavuse, siis minu meelest läheb see keertrepp ülespoole. Ja sellest ma kirjutasin raamatu. Ta on praegu sellisel kujul. Ma kirjutangi raamatuid, ma olen Merit Raju ja see on mu 8. Ja ma saadan selle homme toimetajale viimast korda, et tema saadaks selle võib-olla nädala pärast viimast korda mulle ja siis see läheks kujundusse. Hooandja toetust kasutaksin ma selle trükkimiseks raamatu kujule. Raamatul tuleb selline kaas. Ma loodan, et seda on siin enam-vähem näha. Et kui elu on ühest küljest nagu keertrepp, siis ta võib olla ka teisest küljest nagu mets. Mets on minu element ja üldse loodus. Aga aeg-ajalt on hea sellest metsast, nendest puudest, nendest latvadest kõrgemale vaadata ja kõrgemale tõusta. Ja vaadata, kuhu suunas, miks ja kuidas minna. Ja sellest see raamat räägib ka. Raamatu nimi siis Elu uus tase, tõuse elevusega, ela isuga, maga rahuga. Ja see on nagu life coaching käsiraamat või vaimustava elu käsiraamat. Ja selles on minu isiklikud lood. Selles on 9 harjutust, 10 harjutust sinu jaoks, mida teha umbes aastas korra, et värskendada oma vaadet oma elule, oma suundi ja sihte seada ja võib-olla mõningaid harjumusi muuta. Ma räägin, kuidas mina seda teen, sest mul õnnestub ideedest kuni reaalsuseni asjad lõpule viia enamasti. Ma korraldan festivale, kunagi oli see joogafestival, nüüd ma korraldan enesearengu festivale, hea elu festivale ja kirjutan raamatuid ja korraldan igasuguseid retriite, ehk siis nagu ideest kuni reaalsuseni suudan asjad viia. Ja see on ka raamat sellest, kuidas seda teha. Ja sa ei pea olema iseenda tööandja selleks. Kui sa ei ole iseenda tööandja või isegi kui sul ei ole üldse aega, siis see raamat aitab sul näha teisi võimalusi ja aitab oma elu ka uuele tasemele viia. Ja miks uuele tasemele? Mulle tundub, et see on meie loomulik instinkt. See on nagu püüdlus millegi parema poole ja mitte selles mõttes, et praegu on nagu selline, ma ei ole rahul, et õnn on kuskil seal, et pigem on õnn siin, aga sul on nagu uudishimu ja isu elust rohkem osa võtta ja elust rohkem osa saada.
ja ise rohkem ennast jagada. Ja sellest see raamat on siis ka. Ja hooandjatele ma pakun füüsilist raamatut, paberraamatut, mis ei ärrita närvisüsteemi, siis e-raamatut, mis jällegi sobib igal pool lugemiseks ja mida ei ole vaja tassida. Audioraamatut, mis sobib mingite muude tegevuste kõrval lugemiseks. Ma pakun raamatut koos konverentsiga 27. novembril Tallinnas või koos life coaching sessiooniga minu juures või siis sõpradega koos minu juures kuni 10 inimesele töötuba elu uus tase teemal, kus me teeme need harjutused koos läbi ja üht-teist lisaks ka. Nii et ma olen kindel, et ma saan sind inspireerida ja ma olen väga tänulik, kui sa annad mulle trükikulude katmiseks hoogu, et mina saaksin anda sulle hoogu. Aitäh sulle!